Jotono khulumkha, sarik kaham. Ang tini video live bo ma thaimani karon khe bodi se je thangnai miya 2022 ni 22 tarik August maso Anando Bazar o chini keha BJP ni karikarta rokni program tongo, aro madam maisiknai hiye phaijami. Abo somoio Kanchanpur ni thangsamo lama Anando Bazar thangma lama Subhas Nagar hinma o Tripura Mothani warriors bwrwi rok, women's bwrwi rok, bwrwi bodol rok PK madam no kasoye, PK madam chi chi, PK madam go back, go back hi himo. Abo bwrwi khe aini emne le IB ni biksing IB se kwlaijao. Bini mung khe bo, mung boile ang maijaya, bwsa mung khe bo Uaingsukma. Hinkhe nwng samo ba sapho khakhla o are khe yak buye uaingsuk naiya de. Je somoio chini Bru resettlement ni twiye resettlement ko soronarthi no Mizoram hoini hiya tongphuo mai chariya twi wngkhaya khe khe tongphuo. Arphuo phaiye chini PK madam bwswk samung kaham tang thangha. Sate sate Maharaja no pho madam bai twidulti anung pho habagra hiye siniya di hiye. Abo khe pal khe samung tangsaria kaham khe khe timo ses porjonto khe chini PK madam no se ADC elections kaham pal khe vote pai pai hwnkhe Patal Koina, Tatal Koina, Sinal, jat jat hiye hiya. Ang bai ye ang sao ekjon Kanchanpur ni nagorik hisabe o je bodin khe dopha bai dopha no akhe nanglai rima khe chini MDC sir Pradyut bodin khe ta khe di, nini buba bodol no mwthak ma khe di, ang nungno betha khe sling o, naisle o, karon ma bai ye dopha bai dopha se bodin khe balai ri ting khe beke chwng jati thangnai. Hinkhe PK madam no go back, go back no himo. Mamche no bo go back himi. Saha dak dak de PK madam loge no dophani samung, hani samung hiye saha le sase saya. 1 ghonta kari de no andolon wngkha ha. Nang de nangkhru ha, nangkhru ya. Rang din pho nangkhru ya, choba din pho nangkhru ya, klomtwi pho khuya. No brekhe himai bungno rang chwng rimi, chwngno rang cha thami, NRC kheni mo kheme kheya, akhe ta khe waisa pa ha thami, are kung thami BJP ha thami, bo majak kok no sami. No siyo abo, no andolon de khe jibono, side si, siya. Ang bai ye Bru jatini khangle ta sok TIB, Kanchanpur, chini Kanchanpur.